Mi hetim klia, mi no laik lukim sampela de bai pundaun long samting, mi no save go long hap. Mi save go bai mi krai nating. But traipela hap eria, mi sori. Is this development? When land is taken away and villages are made landless, is that development? Ol dispela lain ol i agensim SABL. Ol dispela lain tasol ya ol i anti-development long hia long Pohnpei. Ol i laik bai ol i stap olsem bipo inap tete. And they have nothing to offer. Pomio is one of the four districts in East New Britain. But unfortunately, Pomio is one of the least developed district. We've supported the idea of doing development here because we realize that government does not have much resource to build the roads. Roads are quite expensive to build. So very much mamalo oil palm in this part of the area, Jagnet Bay area, and Iliwawas in White Bay area. They have helped us to build road infrastructure. And that is one of the good things that we can say has come about because of the oil palm developments. In terms of empowerment, the types of development that we are talking about, ol lain long Pomio, they've been shut out. There is no, mipela no gat dispela kain power where we can actually be part of the development that's taking place or decide on the kind of development that we want. You know, like in the case of what's happening today, like the oil palm that's come in. Now, what's happening today is that's the decision that provincial government made, that decision. And at this point in time, while we are trying to stand up against the type of development that's happening here, because the type of development that we see is happening here, our land has been taken away. We've been made landless. But the provincial government is behind, you know, the move to actually continue the development, even though they know the type of development which is under the lease. Okay. At this point in time, olgeta graun long hia, it's a 99-year lease. Stat long Busi go long Nambis. And we can actually say that we are sitting on, you know, land that's not ours, state land. Then with the oil palm, it's, mi go harim gen olsem, the oil palm and sublease is 60 years. Na nau kampani wok long tritim mipela olsem, dispela lease nau em bai i go olgeta long nambis olgeta. Awareness ya i no klia. Na nau sapos ol i wokim olsem, bai mipela i no gat, bai mipela i stap we nau? Ol i tok olsem, bai ol i rentim long mipela, tasol dispela samting em i no bin kamap ples klia. Taim ol i kam sainim dispela wanem ya, agreement ya, samting ya em i no bin kamap klia long mipela. Sapos ol i kam na ol i wokim stretpela awareness olsem, lis yupela i kisim na map, bai i soim map olsem, map ya em i go olgeta long nambis olsem, ating bai mipela i no inap, em bai mipela i no inap orait ya. Tasol dispela em i, awareness i no bin kam long ples na olsem na, em i kam na ol i toktok long gutpela bilong en tasol na nogut bilong en ya, ol i no soim long ol man bai ol i luksave long en. Em na nogut bilong en nau, em i wok long afektim mipela nau, mipela tok, o, em i leit. Yumi, ol dispela ol lain we ol i kam kisim samting ya, ol i no givim gutpela awareness long mipela. The consecutive government throughout the years, although we have elected leaders, they fail to deliver. They fail to deliver essential services. I gat ol funding i kam long gavman, but to coordinate the funding to bring about the services to the people, it was very much lacking. This is why mipela i lukluk long sampela kain we bai mipela i mas draivim some kind of development i kam insait long ol communities insait long Pomio. Dispela em i lacking, and given the fact that Pomio district is characterized by, you know, very expensive geographical features, like rivers. We have rivers, we have ranges, we have mountains. Very difficult to build the roads to the people. So em dispela em long view bilong mi olsem, and if we continue to remain like this, without any kind of consideration from the people themselves, going to the government or going to other development partners, we can't get anywhere. Em bai mipela i stap olsem yet. Na mi no save wanem taim bai mipela i stretim i go. Of course, there are disadvantages to it because, first of all, you see, much of the land has been logged, and, you know, people need to determine exactly how much land they should give away for oil palm development and how much land they should retain or conserve for further use, for other uses. Today, the oil palm development in this area, I think it is my own personal opinion that there's a lot of land that has been given away unnecessarily. We should, in my view, we should, from the beginning, we should determine how much land is required for oil palm and for them to build a road along the sides of the, they will plant oil palm along the sides of the road from here to Rano. Today, the oil palm development, much of the logging is taking place towards the mountains and towards the coastline. And I think it is my own view that there's a lot of land that has been given away unnecessarily. Tingting bilong kisim RHC i kam insait, em bilong kamap olsem development partner long Pomio. So, for your information, dispela project em i bottom up. Em i no grow long Mosbi. I no grow long ol politicians. I grow long ol people themselves. Desire bilong ol long development, ol i krai long dispela kain development. Na ol i opted long sosim developer where it will bring in tangible development to the area. Mipela bin go long Commission of Inquiry. I was one of those people that went to the Commission of Inquiry. Now, there was something about the agreement there. Ol i toktok long agreement ya, ol tok olsem, there is nothing in the agreement where benefit sharing to do long ol villages i stap. It's all one-sided. Is that development? Is it the type of development that government i laikim to push its interest bilong em gavman, interest bilong developer and interest bilong foreigners, if I may say, at the expense of the villages? At this point in time, we still look long wok long dispela we to change the agreement, whatever agreement that is there. Bai mi mas tok olsem, mi pret. Mi pret long dispela kain development. Bai mi ken tok olsem, mi pret olsem, from the day one, em dispela samting i no stat gut. Bilong wanem stret yu tokim? Mi tok olsem, mi no gat ol man, ol i no save long wanem samting i wok long happen between company na long local people. I no gat proper consultation na dialogue. Negotiation, consultation na dialogue i no gat in place. Na narapela samting mi lukim tu, olsem i no gat, olsem, ol dispela samting ol i mas kamap pastaim, bipo ol man i mas aware, na bihain ol i kam into, ol i wokim sampela kain agreement. Em dispela mi lukim. Na ol trango tu, ol directors and so-called memalos, they are illiterate. Na mi lukim olsem kampani i tekim advantage long daunim ol long ol dispela state bilong ol. Mipela i no haitim long ol pipel. Mipela i wokabaut stat long Central Inland, long hap long Malakul, kam olgeta, mipela i go through long awareness long ol pipel. Na bikos long ol difficulties em ol i fesim pinis, ol i ting olsem, going through SABL will be meaningful to the people. At least there must be some kind of arrangement recognized by the government bilong kam insait long ol pipel bilong senisim laip bilong ol. Ol i lukim olsem, entering into SABL, em i paving way i go long dispela forest clearance ya, FCA, bilong kam insait. Without FCA being issued, em bai dispela kain samting i no inap long kamap. Special agriculture and business lease, it is a different arrangement, and the power to bring that in is the FCA. So mipela i konektim dispela tingting bilong agriculture i kam insait, so that ol i no ken katim bihain nating na go. Ol i mas replasim long sampela kain commodities long dispela graun yet. At the same time, ol pipel i lukluk long benefit bilong use bilong dispela soil i mas kam bek long ol pipel with the arrangement with whoever is providing for that kind of development to take place. So SABL, long taim mipela i lukim, mipela i lukim olsem, em i no nogut concept. Em i gutpela concept, but it depends on operators. Husat ol i operate insait long dispela SABL, the onus is on them to bring about what people desire. Ol lain bilong man Ginu nau na Totompal ol i lukim olsem, bai ol i go nau na bai ol i bagarapim olgeta dispela ol sacred place na ol dispela hap we mipela tambuim. Na em nau mipela olgeta i go bin combine na mipela bin stopim dispela nau. Nau em dispela problem i kamap olsem, mipela stopim i go nau, i go nau na ol kampani kirap gen, ol i kam na ol i tok, "Oke, yupela i wokim olsem, bai mipela ol dispela hap we yupela i bin apim, bai mipela i pinisim olgeta." Olsem nau na mipela i sanap stret, na mipela i tok, "I no gat. Yumi wokim agrimen pinis na i no inap bai yupela i kam insait. Yupela i no inap kam insait long dispela hap na ol dispela hap yupela i bin pasim, i no inap bai yupela, bikos yupela i pinisim pinis na i go stap klostu, na sapos yupela i pinisim nau, em bai i bagarapim mipela ples olgeta na wara bilong mipela, cultural area bilong mipela, conservation area, ol dispela olgeta, ritual area bilong mipela, em bai ol i pinis. Reserve land bilong mipela, i no gat man bai mipela i, dispela graun ya, em i as laip bilong mipela. Olsem na mipela i no inap alauim." Na mipela i bin kirap stret, na mipela i bin salim ol. Taim ol i kam long katim dispela hap, na mipela i bin painim dispela ol lain, ol dispela ol bosman, camp manager na narapela second bilong en, mipela i bin salim ol aut, tok, "Yupela i lusim dispela hap na yupela i go bek." Em nau, ol i go tokim mok nau, ol i kirap nau, na ol i kros nau, na ol i pinisim olgeta wokman bilong man Ginu na Totompal, which is mi no save, em i brukim lo, em i no brukim lo. Mipela sampela i pilim olsem, em i wok long pinisim bus bilong mipela, na yet em i no wok long givim gutpela outcome long bus bilong mipela, long mipela ol wokman. So mipela i strong long sanap olsem komuniti na blokim bus bilong mipela. Olgeta bus em pinis. So i kam las taim tasol, em Wednesday nau, dispela wik tasol, em RH i bin kolim aut, kolimap wanpela miting na em i laik stand down o leim op ol wokman nau. Main aim bilong mipela em bilong kontrolim influx bilong illegal settlements. Mipela no gat timba o ol narapela resource bilong singautim dispela concept i kam insait. Main aim bilong mipela, mipela laik securim bek graun. But taim ol i kamapim dispela concept, mipela ting olsem mipela tekim na edim value long graun long wanem kain crop mipela laik planim. Ol tumbuna bilong mipela i dai pinis, ol i dai wantaim hevi long graun bilong ol. Ol i no inap long kontrolim, hamaspela taim ol i singautim ol miting, ol man i wok long kam insait, ol i wok long givim negative impact long ol normal way of life bilong ol lain bilong mipela long ples. Ol i no inap moa bihainim ol wara long painim abus o, bikos ol man i kam insait, go insait na tingting long bus, planim marijuana, abiusim ol mama long wara na dispela kain. So mipela ting olsem only way mipela bai yusim dispela long kontrolim graun. Biggest samting olsem em i arrangement namel long tupela pati tasol. Yu no inap deal wantaim husat bai kam insait wanem. Any control em namel long papa graun na ol development partners. Even including ol man i kam insait long wok, em bai mipela kontrolim ol tu. Only ol man i stap insait, ol employed lain ya. Karim pastaim de i kam, mipela bai kam na tok pastaim. We try to assist the people from the beginning when they came up with the initiative to engage a developer to come and develop the area. The district assisted financially to get the people organized to conduct any studies that was necessary at that time. But I must admit that all of us were in the dark what SABL concept meant for us. Long hia em i different liklik. Mi ting olsem em bin wok gut long hia, bikos mipela gat different reason ya. Long Pomio, ating negative impact i kam in bikos maybe long timba. Maybe long timba na ol foreign investor i kam in, bikos ol i bihainim timba, and then ol i bihainim narapela proses bilong gavman tu kam insait ya. Maybe sapos em i pure agriculture project, em bai orait. Long hia, em i different bikos mipela as a clan, mipela gat land use plan. Mipela decide, okay, jungle yu stap. We i gat negative impact long en, mipela bai edim value long en na karim dispela development. Bikpela increase in employment. Em wanpela bikpela benefit nau, em i indirectly, em i go long ol people nau. You talk about employment, i go long ol meri, i go long ol man, i go long ol yangpela man. Na ol i go insait long ol sectors insait long company. Long plantation, long mechanic, long carpenters, you know, wok long ol rot. Ol dispela kain ya. So, in fact, ol people ol lukim olsem i gat variety of employment opportunities are now here. For the last 5 years, long taim dispela project i start, NGO i promotim ol tingting bilong ol, but they failed to deliver. They have nothing as a alternative arrangement to assist the people. They have nothing. Toktok tasol, criticize tasol. At one time they brought in Greenpeace. What is Greenpeace for? Na nau ol i go, Greenpeace i go, i go pinis, i no bringim wanpela samting else. And these people who are aligned with this NGO, you know, mentalities, mi ting ol i wokim mistake. Bikos ol i no bilong narapela hap, ol bilong dispela hap. And what they should have done, kam daun, stap wantaim ol people, harim ol, na yu kamapim sampela kain senis we bai benefitim ol wantaim ol people. Ol i criticize, criticize, yu save wanem samting? Brings in nothing. I want kempen bilong ol directors ol i sa kam long mipela long ol ples na toktok long mipela, ol i no toktok liklik long oil palm. Ol i no mensenim. It was a hidden agenda long baksait bilong ol. Ol i toktok tasol long road alignment. Road alignment na wanem 15 meters away from tupela both side, em bai ol i kisim na olsem kompensetim ol masin long en, na olgeta bus bai i stap. But taim kampani i kam na i putim dosa bilong en, mipela i lukim olgeta diwai wok long pundaun. Ol man i wonder, wanem samting i happen nau ya? Taim mipela no agri long dispela, long oil palm, nogat, yu sain pinis. Ol man i sain pinis ya. Ol i bekim tasol sain, which is a foreign idea, foreign concept. Em i kam insait na mipela no save. Planti nupela samting i wok kamap. Because long day one i no gat proper negotiation, consultation na dialogue. So i gat em dispela palm oil ya, ol i haitim olgeta. Ol i haitim. Na mi save wanpela miting mi sindaun na chairman, ol chairman wantaim ol directors ol i kam na ol i no mensenim liklik. Na dispela rot nau ol i wokim long i kamap long airport. Ol i tok bai i no gat wanpela samting tek ples long Marana. Em bai rot i stat long Unung na i go kamap long Kaiton. Na mipela ya bai mipela i stap fri. Mipela no gat samting. But nau mipela i pait, because wanem samting ol i tok long en from the beginning, mipela no lukim. Mipela laikim tasol understanding. We need understanding. We are human beings. We are citizens of Papua New Guinea. We own this land. This is our resource. Okay. Why do you want to make us landless? Why na gavman i fosim dispela kain development where it's at our expense? Okay. It's like our life has been pulled out of like a rug under our feet. Na tede mipela stap olsem ol pis, tingim ol pis long solwara ya. Yu putim wanem long ol, ol i opim maus na ol i gasping for air before they die. Mipela stap long dispela situation. We have a lot of, you know, complaints brought forward to us by these landowners. But because we don't have the capacity, we cannot attend to those concerns. But what really concerns me and the organization that I am working for is that these customary land owners, the constitution of the country recognizes their land rights, and they must be properly consulted. The consent must be given before any development can proceed. So without this, the government needs to, you know, step in and then address this issue. Otherwise, many people are led to, you know, having no access to the customary land where they cannot go and, you know, collect bush materials for building the shelters. They cannot go and plant the food crops, and they cannot even go and, you know, collect fresh waters. And all this, you know, natural wealth that has been existing in nature, they are deprived. So they will be landless for the, you know, many generations to come. Many of these SABLs are 99-year lease, from 65 or 35 years to 99-year lease. So 99-year lease, you are looking at three generations. And this is the concerns that the government needs to really, you know, look at and address it properly. Otherwise, there is a need for development. Yes, we agree that the development must take place, but development must not come at the cost of people's life. It is very serious. The seriousness is that the land has been taken away. Now, the people, those since 2010, 11 up to now, almost 5.2 million hectares of customary land in Papua New Guinea has been taken by the SABL. And in Pomio alone, much of the area in Pomio is a forest covered area. And almost 30% of these forest cover areas are now under SABL. And it is being clear fell before oil palm is planted. In the third world countries, stretching from Africa to Asia and to Pacific and across to Latin America, that issue of illegal land grabbing is common now. It's a global concern. And SABL is one of the concept that is used to illegally grab customary land. And the problem or the issue is not isolated, but Papua New Guinea, for that matter, 97% of the land is customary owned. So taking away the rights, the livelihood is also taken away. And that really, you know, increase the poverty level at the community level. And at the same time, the destruction of the environment leads to or exacerbate or trigger the climate change, global warming, all these, you know, related issues that are happening. And the seriousness of this problem here in Papua New Guinea must be recognized by the government itself.